Ndikulandireni kuchokera kuno ku Phaloni mboma la Phalombe kumene kuli misonkhano yoyenda ija pa Chingerezi amati whistle stop. Kuno kwabwera anthu ochuluka amene asonkhana kuti azamve mfundo za chipani cha DPP. Kuno kwabwera ma shadow MP komanso akhale a MP adera lino amene abwera kuti azaperekeze munendo olemekezeka ku mwambo umenewu olemekezeka Vice President achigawo chakumwera omwe ndi Joseph Machola Mwanamvekha. Ulendo uno tikamachoka kuno tikhala tikuyendanso malo ena osiyanasiyana amene akonzedwa mpaka kukafika ku Chiringa kumene kukhale kuchitika misonkhano imene yoyenda. Munga mukuona nchithunzimo awa ndi amayi ndi abambo akuno ku Phaloni mboma la Phalombe kumene asonkhana kuzalandira wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP kuchokera kuno ku Phalombe. Ndaona pano akuluakulu ena amenenso abwera pano ngati mkulu wa Chinyamata mchigawo chakumwera kuno Kalulu. Ndaonanso kuno mayi Maria amene akhala kuyendesa mayi Maria Mainja amene akhala kuyendesa mambo umenewu kuchokera kuno ku Phaloni ku Phalombe. Kuno ndi ulemu udali ndithu koma tapeza kuno mtundu wa anthu anasonkhana kuti amve za chipani chimenechi. Munga mukuona nchithunzimo munga ndimanena kuti pano pabwera anthu ochuluka. Anyamata ali pano, azibambo ali pano, anthu mudziwa madera kuno ndi madera akunyanja kumene kumachitika kwambiri usozi komanso mina mulimira wa mpunga ndi zinthu zina, koma anthu asiya zonsezi kubwera kuti azakhale nawo pa mwambo umenewu kuti amve kuti DPP yakonzeranji pamene ikukonzekera kulowa mboma pa 16 September 2025. Pano pali anthu mwambo ukuyamba. Ndikupempheni kuti mukhale pamenepo kuti tisatire tsarane wa whistle stop imeneyi pamene akhale akutilankhula mwambo ukuyamba kuchokera kuno ku Phaloni. Khalani pomwepo kuti tisatire mwambo umenewu pamene mayi Mainja Ngatireso atsogoleri onse achipani a district governor, magavana athu constituency, magavanesa amayi onse taomba nitukulula asimayi. Mosakuzairani nthawi a Vice President, mosakuzairani nthawi ndiyitane tsopano abusa aduka. Abusa athu pastaduka abwere tsopano adzatinenere pemphero lotsegulira msonkhano uno. Tipemphere Atate mudzina la Ambuye wathu Yesu Khristu tikuyamikani koposa chifukwa cha nyengo yabwino mwatipasa mtsiku la lero pamene atsogoleri athu anakonza mtsiku kuti tikumane pano. Ndipempesero Mulungu wanga kuti dziko labwino limene Mulungu munatipasa la ku Malawi lasokonekera chifukwa cha atsogoleri oyipa mtima achipongwe amene atondokera dziko limene Mulungu munatipasa. Lero ndipembezo zanga masanano chifukwa cha atsogoleri athu amene lero akufuna kulamulira boma la Malawi a Profesa Peter Mutharika ndi makhansala awo mukawasogolere ndi chisomo chanu ndi mtendere wanu kuti pamene Mulungu wanga akatenge dziko ili alibwezerese ngati inu Mulungu umene munalengera. Komanso taona ntchito za manja awo zimene a Profesa Mutharika alamula dziko la Malawi. Tikufuna zonse zimene akhala kuyendesa mzaka zapitazo zibwererenso pakati pathu. Mulungu awasogolere nduna zonse, ma MP onse chipani ndi mtendere wanu konse kumene akaende musanja zizisomo zanu kawatetezeni mayendedwe awo katetezeni muzintchito zawo mudzina la Ambuye wathu Yesu Khristu. Amen. Chala mamba tamba ni manja mabusa athu bwana poyamba timati tikulandireni pano pa Hon Trading Centre. Mutabwera bwana ngati Vice President
wa chigawo chino chakumwera kuti mudzaone ana anu komanso kuona makandidati anu kunoko ku Phaloni. Bwana tikuthokozeni mukanatha kupita malo ena aliwonse lero koma mwasankha kuti muyendere ma constituency akuno ku Phalombe Thunkulu la Mayi. Osataya nthawi bwana itane tsopano afumu athu a senior chief Chiwalo kuti abwere atimasule malo ano. A senior chief Chiwalo abwere tsopano atimasule malo ano. Ziko mwambiri. Poyamba ndifuna tipeleke ulemu kwa vice president akumwera kuno bwana Mwanamveka. Komanso tipeleke ulemu kwa abambo Mpisa amene ndi mwana wathu wa mudzi wathu konkuno. Ndikupeleka ulemu kwa alendo ena amene sindikuwadziwa mayina wete. Ndikupeleka ulemu alandire ulemu wawo. Komanso ndikupeleka ulemu kwa amayi ndi abambo anyamata ndi asikana amene tapezeka pa malo ano funa kulemekeza msonkhanono. Timve kukoma lero kuti akuluakulu a DPP a vice president tili nawo pa malo ano. Ine ndikumva kukoma kwambiri. Bwana ife timati tikudziwitseni kuti ife kuno ku Phalombe North East takulandirani ndi manja awiri. Kotero kuti zonse zimene mwatitengera mukhale omasuka kuziyankhula ife tili ready kuno ku Phalombe North East. Komanso kuno tamulandira mwana wathu Wilfred Mpisa amene tikuyembekezera kuti atitsogolera kudera lino la Chiwalo. Ndi munthu amene tikudziwa kuti ndi wachitukuko chifukwa chonena kuti wayambapo kale. Choncho ife tili okondwa kwambiri chifukwa cha mwana wathu. Ifenso panopa ndifuna ndinene chonchi kuti ife kuno kwa Chiwalo takulandirani ndi manja awiri, tikhale omatsuka, zonse zimene mwatitengera zija zimasuleni. Mutu tinali ena timatchula kuti MP koma zinali zotivuta chifukwa sitinazione ntchito zawo. Tikhulupiriro kuti zonse zimene zakhala zikulephereka mbuyo mu misewu magesi tilibe komanso njala ndi imeneyi zikutivuta kwambiri. Yeno tili ndi chikhulupiriro kuti mwana wathuyu atithandiza chifukwa akhala patsogolo pa zonse zochitika kuno. Mwachidule ndinene kuti mumve mumtima pakali pano takulandirani ndi manja awiri mukhale omasuka. Pano dongosolo la msonkhano wathu likhozo yambika zikomo kwambiri. Amene sakukweza chala mwamba kuti akuja akukuta. Ndilole nditane a district governor athu bambo Matepwe
kuti akulandireni bwana. Zikomo kwambiri. Amadepe. Professor akame kupenya house kuti ananga ku Phalombe North East yakumana ndicho chwetu. Ndiye winane saimike ujala mwamba hapa. Ndicho chwetu. DPP waye. Vice President ya Mwanamveka waye. Mpisa inagane ino waye. Mayepi osa kupaloma osa lipopa no waye. Atie atu ajiwaro waye. Mafumu ose waye. Ajipanda zaga districti waye. Amosuese waye. Amenia babo waye. Takula njiraneti. Ineni chino chepa kwa mbili. Chino Yayambadi fulani kala ndio lemekezeka tu Vice President amene ali mwana Joseph Machola amene aziwa kuti mena kufika pano pa Phaloni afika kwao kweni kutipila cha chipani cha DPP wewe bana ni fulani kuandele malomadu osa kupame North East mukhalo masuka pamene mwangofika ku Phalombe kuno muzewe kuti mafika kwanu kweni DPP wewe bwana ndili mau awili okha mau oyamba bwana mafadi kule ndikuona kuti kuno chipani chinasokonezeka kupezeka kwa Mpisa tifrati kone chipani chocho eti DPP wewe kuno ngakhale mafumu agari uko wakola kulipangira umboni mmaliro makali za chipani kutaime tifuna kupeleka kwa Vice President pano kupeleka eso kwa MP atu Mpisa pano tifuna tiabe kutanyua ni jojo eti hapa kilimo tokaikisa pasistisa kutembala kilimo tokaikisa mawanga Amerika kuuze ni pano tieni tikani mipeni tikaona kukuwe kudati liko inula mkosi ni jojo eti DPP wewe ife kuna tikufuna chimanga chitatu chionekele tijojo eti ainaka chimanga ndiama alipati DPP wewe ana mau ena Amerika kuze nyola kuti mukauza professor DPP wewe omani za bwana Mwanamveka endela ise watu tikuzoa tikalateka mpando pa 16 September niseoyambila kuukoza ukhala uti DPP wewe ndimawamena wa bwana ndikuziwa kuti mundiza mbili kuti mwayangu watu hawa kila chili chosi mene mwatekela watu hawa bwana kupempeni kuti mukaa ufotokozele mukaa uze popenda tifula pa 16 September ikama kwa teno koloko dikanda teka boma lijojo eti nakapandoka ikisa hapa ilipotokalikisa nimawamena tukufeza mno zose Amwe abdali se tikani sokolo pambana pamela bona tofika sise fulo pano tikakale pompa timbese kudabona kuti chani ziko mokwambiri Alinchani Tiatomoza district governor tifukasha mawawo olimpikisa Tamvelani Mainja Popano mabweraso ndi youth director watu wa region Bambo Kalulu akulandireni bwana pa malo ano zikomo kwambiri DPP oye Professor Azabita Mparika oye Honorable Mwanamveka oye Honorable Maria Mainja oye Azimaya Talijoni oye Mafumo watu oye Youth Director Wanywani Wachinyamata simamuona amene simukuziwa inu inenda Youth Director wakumwera kuno wo amene nalowa malo mwa mulota ena nimukwadzi wetu
ndipo amulotha ndinawo pompano posonyeza chikondi amulotha tikwena wantchito imodzi amulotha nabwera anafa akune mwaona amulotha nabwera nimoni pang'ono chala mwamba chala cha vipi cha profesa cha Mainja cha Kalulu zibibi hoye mwaona amulotha amene sindana nawo directed tonse tugwira ntchito limodzi uthenga amene abweresa kuno ku Phalombe ndionera kuti pa 16 September ife achinyamata tonse tili kuno voti yathu ikhale profesa atapita muthalika kuno kumwera ndiye kuchimache kwa DPP sichocho tiye tonse achinyamata tikupemphera pa 16 pano voti yathu ikhale ya profesa atapita muthalika ndi Honorable Mpisa sichochote kuti sema kuvutikawo tizayende mosavuta achinyamata nthawi yokuisira ntchito kuti tizikhala anthu kakutani zimene zite chikwanja chathu cha pa 16 pano ndiye chomvotera chicha akabwera wina aliyense kuno kusokonezani kuno muuze lero kuti ife voti yathu tinayisunga kale ndiye Honorable Mpisa komanso profesa atapita muthalika pachifukwa chimenechi ndipezereso mwaionera kuti no pali mapolo ambiri apa inu mukuzopeta vutikira tomato mmodzi ife kuplandira kuti mangula 5,000 kwacha thumba la chimanga lero 100,000 fertilizer 100,000 akangopitiriranso chakwerayo ndikuzanzora tonse ndifa malaimo nthawi yalini mbalizonse profesa atapita muthalika ndiyeni pa 16 tikapanga mistake imeneyo Malawi ndikapakhala papipompo tiyena achinyamata mogwirizana ndikupemphereni nyamata anzanu timpase voti kuno Honorable Mpisa komanso profesa atapita muthalika kuti zinthu zisinthe pachifukwa chimenechi ndipereza microphone amene atipasira aja komanso saiwali ndi makansa a DPP kuleti ndiyoti pasogolopo pali profesa wachiwiri Mpisa komanso mbuyomu pala amakansa athu ajeti DPP oye profesa oye Joseph oye ziwo kabira atai Chala mwamba uko kunali kuyankhula kwa director wathu wakumwera kuno chigawo chonse chakumwera bambo Kalulu taombereni m'manja nthawi ino tsopano bana mwaulemu mundilole ndi adzutse tsopano a MP owinawina adera lino akungodikira teti yokasayina ku parliament sizokambirana sizonyengerera eti abwere atatidzutsiranso iwopo kutionetsa makansalawo eti tukulula mayi DPP oye chala mwamba icho poyamba mulandire ulemu a senior chief chiwalo magrupu onse komanso mavillage onse amene mwatilemekeza pa msonkho wanu wathu woyimayima ulemu waukulu kupite kwa inu avipi achipani chathu chokongola chipani chonunkhira cha DPP a Honorable Joseph Mwanamveka tadawa hedi tatienja imbireni mmanja ulemu upideso kwa inu a director amayi ndi komiti yanu yonse a director Mainja ino ndikachiwiri kubwera kuno poyamba tinali kwa lihaka ndipo kumeneko ndinakupasani udokta DPP oye abwana ife kuno tadala kwambiri chifukwa cha kufika kwanu tikuyamikeni kuti mwalola kuti mponde pano pa Phaloni
ife kuno pamodzi ndi mafumu tonse tagwirizana kuti pa 16 September tikavotera Profesa Arthur Peter Mutharika. Komanso tagwirizana kuti kunoko ku Phalombe North East tikavotera phungu wathu wokondedwa wachitukuko Wilfred Mpisa komanso kuno ku mauziwo kunonso kusongo mawodi tili ndi kansala wathu amene ndi kansala kaye Luka Jeffrey Manda 6 tabwera apa pantu akuone. Avipi ulemu wanu kansala uyu ndi amene wakhala akugwira ntchito ya MP kuchokera 2019. Kuma MP sakupeza kadididi woye. Ife kuno mafumu shadow MP kansala watu ndi anthu onse tagwirizana kuti tikufuna misewu ya pamwamba, tikufuna umoyo wabwino. Ndi chifukwa chake tabweretsa ma ambulance kuti izite kuno sikunakhalepo ambulance. Tikufuna maphunziro apamwamba, komanso kuno tikufuna chakudya chizipezeka ponse. Komanso tifuna ma business aziteka kuno ambiri mukaona mundunda ndi anthu a business. Koma bwana timaditi kupempheni chinthu chimodzi pamene mukupita kukapereka ripoti kwa Profesa Arthur Peter Mutharika. Tikuziwa kuti ife pa 16 tikulowa mboma, ndipo tikalowa mboma nduna yake ya finance imene imapereka zituko zonse ndinu bwana muli apa. Ino amene ngati simunaone Mwanamveka amachidwa kuti economic engineer ndiye mtunda wake ndumene. Ndiye bwana chinthu chimodzi chokha chimene tingakupempheni kuti zonse zichitanena zija kuti zicheke. Ndicho kuti msewu wathu ukhale bwino. Chifukwa anthu mukwaona pose pasi alesi pasinya apa ndi pa Mozambique amapita uku koma kuti atenge zinthu zokuti akagulise town zikuvuta chifukwa cha msewu. Bwana ndikukumbuseni 2018 mutapita ku Europe munakapeza thandizo funding imene inali mu budget ya 2019 koma nkhaza za anzathu a MCP ndi zimene zinachosa msewu umene ja DPP woye. Muja anenera this governor amatepo kuti msewu pa Chingerezi tikhoza kukutera kuti ndi economically viable. Chifukwa choti tili ndi mpoto apa nyanja yathu imene kumatuluka nsomba zambiri, tili ndi Lake Chirwa, tili ndi Mozambique kumenenso kumatuluka mbewu zambiri. Msewu utakhala bwino within a year too tizapeza kuti aliyese kunoko komanso ngakhale planter yonse tikuijesa. DPP woye! Pembo langa ndiloti musatiiwale, koma ndikuthokozeni a VP Honorable Mwanamveka chifukwa cha kufika kwanu kuti ifeyo tadala pa programu yanu ya mahwisoso mwayamba kuno ku Phalombe North East kuswango mawodi. Taona bwana waidi aliposo wina akasokoneze kunoko bwana pomaliza ndikusimikizireni kuti constituency ino ya North East talembesa anthu 42,000 ndipo tikukhulupirira kuti anthu 40,000 azavotera Profesa Peter Mutharika, azavotera Wilfred Mpisa, azavotera kansala Manda 6. Ambuye akudaliseni pamene muli konkuno. Zeko mukwambira zipi. Bwana pano papa malo ano simulinoka muli ndi akuluakulu akuchipani pompano tili ndi honorable
Mwina kuchokera kwa Nkhulambe uku ku Phalombe East. Tamvelani Mainja Hon Mwina. Pompano tili ndi Honorable Muli alipo mpano. Akupatse ni moni bana, akupatse ni moni yeka. DPP oye! DPP oye! APM oye! Mwanamvekha oye! Moni nonse. Ine ndi Robert Mwina, MP ku Phalombe East. Ziko oye. Jala mwamba. DPP oye! Professor Peter Mtonika oye! Rafibi ya Mwanamvekha oye! Ine ni mulende kulera kuno ngati. Avipi ine ndatumikira mandira ndegeza bomba. Ine sikulendo ya nikabwere kuno ziko mwambiri. Pompano bwana tili ndi mwana wanu tiaone Henry ameneso akuyima kuno ku Phalombe. Jala mwamba. Jala cha Mwanamvekha mwamba. Jala cha Professor Bizaya Mtalika. Jala cha Director Maria Mainja. DPP oye! Phalombe Northeast oye! Ndibati ndibereke moni. Ine nsikana yekhayo, mzimayi yekhayo amene ayimire DPP kuno ku Phalombe. Ndachokera ku Phalombe South. Ziko kwambiri. Azimayi msamachite jela sizamuombereni nzanu. MP mmozi wa mkazi wa Phalombe wina. Tukulula mai. Pompano bana kuchokera ku region yanu. Momwe nanenera tinda youth director anayankhula pano. Tili ndiona bo Tawani amene nda secretary yathu alipo mpano. Tiliso ndi bambo Muta, Honorable Muta alipo mpano. Tiliso ndi amayi anu ochokera ku region alipo mpano. Tukulula mai. Titokoze kwambiri. Bwana, ndithawi yoti posa chedwa apa ndikhala ndikukupemphani kuti mwayankhule anthu anu akuno ku Phalombe. Koma musanatero bwana mawu awiri atatu nkhani ya azimayi. Azimayi mulipo? Pala azimayi pano. Takweza ndichala mwamba bwana aone. Bwana, azimayi mukwaona apawa ndi amene asunga chipani zaka zonse 6 za umphawi wa Chakwera. Tukulula mai. Ngati anthu amene akuzunzika kwambiri ndi umphawi ku Malawi kuno ndi azimayi. Azimayi mukwaona apawa akulera ana, akulera nkhalamba, akulera matenda, akupanga china chilichonse chothandiza kuti miyoyo iziyenda bwino. Koma azimayi amenewa ambiri mukwaonawa abwera pano mwina lero ambiri wasanaje. Apitaso kunyumba kulibe zokudya. Ena wakagona ndi njala. Mukati pemphere kwa Professor Peter Mtalika mukauze kuti azimayi anu ku Phalombe akuvutika kwambiri. Azimayi sopa amene apita na pisina pa 50 kwa chalero ali 1000 kwa. Soya business amene ndi nyama yathu midzimu. Soya business anasi ya 75 kwa chalero 800 kwa. Kuto ilili la umpawi la kwanetsa kuti ivi ni mabanja athu mamidzi mulibe athu. Kauze na Professor Peter Mtalika kuti ukamatsa kwana mmamawa 10 o'clock atakhala ali president ifa azimayi tigayika pampando. Tikuthokozeni bwana chifukwa mabwera kudzaona azimayi. Azimayi tampereni m'manja bwana. Siko mkwambiri bwana.
makonda Profesa Arthur Peter Mutharika azibambo uku amene mukuvutika makonda Profesa Arthur Peter Mutharika amene akuti pa 16 September pano tivotera Profesa Arthur Peter Mutharika Chayamwamba Chiti nipeleke ulemu kwa Mainja amene na director mai kutukumwira ulemu wanu komanso director wa Nyamata Bizaya Kalulu ulemu wanu komanso nipeleke ulemu kwa mafumu onse amene muli pano amene mwatipasa ulemu ndikuthokozeni kwambiri kwekoposa kweni masino chief komanso matiya atu amene anabwera pano asino chief chiwalo ulemu wanu ndibiboye komanso abambo amayi anyamata ndi asungwana kuno ku Phaloni ulemu wanu ndifuna ayimbeso pang'ono nyimbo ija yoti apite asangale pereti uleze nyimbo imene yaeleti tikati kunyadira kuti Profesa Arthur Peter Mutharika pa 6 September pano ni president wa dziko la Malawi. Nyimbo imene ja mapafupi Mwachidule kwa ulendo udwa utali tikatoka pano tikupita pa Bokho-bokho sicho chikoti tuwa pamenepo tikupita kwa Robert Mwina mpaka tikafika pa Chiringa komanso kwa Nkhulambe ndiye mwachidule kani ndiyoti inu anthu aku Phalombe mwavutika kwambiri Aprofesa akuziwa kuti kuno ku Phalombe mwavutika kopya zaka zimene zapitazi mwavutika ninjala kuno kunoko Chakwera nafika okele ni Chimanga kuno Profesa samagawa Chimanga kuno ndiye tikufuna Profesa Arthur Peter Mutharika pa 16 September pano abwere ngati president wathu September bomba no right kusali kwa mwezi wa mawe tiambia ali kukula Chimanga kuda balali kuno musafe ninja sije ngone tiamba kugawa Chimanga kuda balali musavutiki ndiwe alinagale amene mankulaja Mpisa amene ali akale MP pa 16 September pa kuti seu nali pa budget seu otokera pa Migowi kufuna pano pa Phaloni kwa Zomwe ndiwe unali pa programu amene wakansula ndi Chakwera amene wakansula ni nani komanso seu otokera pa Migowi paja ukafika kwa Nkhulambe mpaka kuboda unaliso pa program unake inali ndani kampani yake tinaipeza timati karafi inayambaso kuujeno kuja inamba kuujeno kuchiringa namba kale kumaso kuboda kuyena nani ana kansulaso ndi Chakwera ndiwe kunoko kunabwera cyclone kuno anthu ambiri kuno anafa kuno Chakwera anabwera kuno ikuti Chakwera anabwera kuno sakubwera kuno ngati amene nagawa Chimanga ine anandituma kuno Profesa Arthur Peter Mutharika nagagawa Chimanga
Bibi oye. Kwa Nkhulambe kunafa anthu ambiri mazana. Anthu over mwina close to 500. But president osabwera zona. Ndiye wina akanene kuti lero akanene kuti akavoteka Chakwera. Ndiye ndifuna ndauza Mpisa amati ataka kuno kuli kandi 45,000 ovota akakhala 40. Ayi. Onse 100% akavotera profesa Azapita Mutharika. Sindi kuti kuoneni abale yanga mukuvotera Chakwera. Mukuvotera tambala wokuda. Zona ndikunena twine ni mwana wanu ine. Kwatu tisikutaliya. Pachiyazo pomweba. Koswese yanga panoba ikutera pa misewu folo pachi. Ndiye ndikamane naye mavuto anu tikwaziwa. Chakwera na makuti akukonzera ni nyumba zimene zinagwa. Recycle ni wakonza kuno. Palibe. Chimene watipangira ife ndi chinthu chimodzi chokha. Kungosintha chipatala zina. Lomwe tinamanga kukhala ndife. Kwangosintha kukhala John Chirengwe. Ngebe tipindwanya. Tipindwanya. Palibe dwe. Kuno anatinamiza kuno. Kuti anyamata 2. 1 million mulembedwa ntchito. Anyamata mulipo pano? Alipo walembedwa ntchito kunoko? Palibe dwe. Komanso anyamata mukuvutika amene muli pa skulu. Ma school fees. Mukuvutika. Makolo nonse pano mukuvutika kuti mupeze school fees. Ife mene timachoka ku community day secondary school inali 5,000. Pano ndi 60,000. Angate kulipira ni ndani? Angate kulipira ni ndani? Palibe. Komanso kuno anatikonzera nsewu watu anamba ndi bingwa Mutharika eti kuyambira kuzomba uko kuzera mwajali umo eti wadusa Phalombe paja mba ukafika ku Mulanje anatikonzera ukhala ndani Profesa Azapita Mutharika. Sio eti ndiye utenga wanga nawo abale yanga mohiwai muniwa pamadone miani timwananyu meano Mwanamveka. Manibadwe. Ikunena ndia baranga inu. Ikunena ndako kwanga mwe muli pano. Komanso ambuyanga muli pano. Komanso ati mwinanga ndia longwanga muli pano. Tieni tikavotere Profesa Azapita Mutharika. Profesa Azapita Mutharika ndiye kuti chakudya chapezeka. Komanso tikangopotera Profesa Azapita Mutharika nsewu watu watani? Komanso sewotokera pa Migowi kwafika kwa Nkhulambe mpaka kuboda watani so? Ndibi oye. Komanso kukwera kwa zinthu siku ndi siku mtengo siku Moto kama pita kugrosa leo suku zote ukalipia banji. Zose nzata pa 16 September. Ndiwe. Yani tonse tikavotere Profesa Azapita Mutharika. Komanso ndi apempe mafumu atu agogwatu. Asakunamize ni Chakwera. Chwa unakuti hadi kulima voti kusokola uku pa 16 September. Akwakweza ati mafumu leloli. Edi akudafuna tibele mavoti kunozona ye udindo landirani kumavoti ni nani? Profesa Azapita Mutharika. Komanso Chakwera yemweyo akutenga mafumu atu kupita nawo kunsanjika ukapasa pa 50,000.
alipanga sinte voti yake chifanya 50,000 kakale tumbalachi mangali kukwana sili kukwana red ndiye musanyengeke ndi 50,000 oti posa chika kwa pano tifuna ati uluse munimbe red ndikuti tifuna ati uluse kuti tikangomba kuti akugawa ndalama ku State House kusajika tose tizapita komweko nafatika ndama janundiza boma tu zimene zija ndama janundiza misongo zimene zija ngazingopasa anthu ochepa ngendi kuti nonse akumwera mkangomba kuti Chakwera kugawa ndalama ma 50,000 tose tili kuti indeso tili kuti tikuizana lwetu tikazazeka kusajika kuja akati kawe tose tili pano ngati angathe tikupanga izi chifukwa ndi chipongwe kwa Malawi avutika 6 years ndiye lero akapasa 50,000 kuti akamvotera Chakwera ayi sakamuvotera ngeni kupempheni mafumu amene akuvutikawa ndi anthu anu awa amene alibe chakudyawo ndi anthu anu awa tisagulise awo tisagulise chifukwa cha 50,000 tisagulise chifukwa cha atikweza ayi tikwiza natwetu ndima amene wamwe wakudaliseni izo kwambiri DJ nyimbo atokoza kwambiri Vice President Ndibehoye atingi winake wanipininga panopa winake wanitani ndiwala kwanji MP watu wanyunyu Hon Wilfred Mpisa MP kwanji kumbuka lwe kumbuka ponye hapa tiwavotere Mpisa pazifungwa izi Mpisa wa mafuta nwakwaziwa kulimva iti komaso Mpisa indophunzira kulimva iti akakwindirira ndi ku parliament kuja sikuti iye wabweyaso kuti akapange ndalama iya sana bwere kuti ati azadye ndalama za CDF ayi iye akufuna sintede alino afuna kuno kubwerese useuli umene uwu afuna kuno kubwere magesi kuno komanso azeka kutengera ni chimanga chichochokoleti amene akuti Mpisa pa 16 September ndi MP chamamba mala ndi right komanso nzanga uyu ati manda 6 ali kuti manda 6 ali kuti manda 6 osaiwala right kopa itingaiponye ndiye pa 16 September tikapange suti timaiziwa suti jekete Professor Arthur Bida Mtani chauza yake ndi Hon Wilfred Mpisa sabato ziwiri ndiye makasa right si makasa ndinawo awiri kode sabato zikaleso zonse za bulusi yonje zikangopaka mistake Professor kumaba kuja amafuna Nyamata akaleso background amene akale background ndi Mpisa komanso manda 6 ali apa ndima amene wa napeza kale chifukwa cha nthawi please tifuna tikamazamva mavoti za Professor Arthur Peter Mutharika komanso MP watu tizabe migolo siyo zikodeti isampase ngakale 1 voti kunoko Chakwera isampase kuno siyo zikodeti ziko kukwambira mkwakudaliseni
pano ndi pamapeto pa zonse zimene tinali nazo kuchokera kuno ku Phaloni kumene wayambira misonkhano yoyendayenda pa mdipiti umenewu umene ulemekezeka a Vice President wonamo Joseph Machola Mwanamvekha akhale akuchititsa kuno kupita madera osiyanasiyana kuno kuona kuti kunali chilamtindi cha wanthu kwambiri kumene tikasonkhana kuno anthu osiyanasiyana anabwera kuno kuti pamene tikuyenda mu mdipiti umene ukupita sono kumalo wenanso amene tipite mukatimanira mu chithunzi muje kuti tikupita mu malo angapo amene tiyende pa mdipiti umenewu kuchokera kuno tipitanso ku Migowi komanso ndipito tikupita ku Migowi from here komanso tikhala tikupita malo ena osiyanasiyana amene akhale akulankhula ndi anthu ochuluka amene asonkhana malo amenewa kuti amve kuti chipani cha DPP chawakonzeranji. Ndikufunseni kuti mukhale pomwepo pamene tikhalenso tikupasirani malo ena kuchokera ku Migowi, kwa Bokho-bokho, ku Chiringa komanso kwa Nkhulambe kumene zonse tikakuangulire kumeneko. Zikomo nonse, mwakoma nonse.